Ustaz Somad, ya. Itu Ustaz pakai cincin ada magic-magicnya. Oh, ada. Apa magicnya? Ini kalau dipakai duduk di rumah makan nggak bayar. Oh, hebat Pak Ustaz. Duduk aja, jangan makan. Kenapa seorang mu'alaf itu selalu diuji keimanannya? Kenapa berat betul ujian ini Pak Ustadz? Karena hadiahnya sorga. Kalau ringan hadiahnya kipas angin. Nih, anak-anak gadis yang matre, berubah kalian. Dari mana kalian belajar? Bukan dari ceramah Ustaz Somad. Belajarlah kalian dari ketulusan Pertamina. Dari nol. Jangan kau cari terlalu cantik, nanti dituduh orang kau pakai pelet. Jangan kau cari terlalu buruk, malu kau membawanya undangan. Yang sedang-sedang saja. Assalamualaikum Pak Haji. Salam. Ini kan malam tahun baru, saya keluar dengan anak bapak ya. Jangan. Ustaz Somad sudah ngasih tahu kemarin, katanya malam di rumah saya. Sebentar aja Pak, kami muter-muter habis itu pulang. Jangan, sekali jangan. Nanti kami belikan bapak mie ayam. Amor. Bagaimana pandangan Islam yang baik dalam mencari pendamping hidup seorang istri? 4 orang Pak Ustaz, sifatnya 4. Bisa Ustaz carikan yang ada 4-4-nya Pak Ustaz. Kalau ada 4-4-nya ngapain untuk ente? Bapak punya duit, ibu punya duit, menikah. Apa beda duit bapak dengan duit ibu? Dalam duit bapak ada hak ibu, tapi dalam duit ibu tidak ada hak bapak. Kalau laki-laki masuk surga dikasih bidadari 7 orang. Bagaimana dengan wanita? Apakah dapat 7 pangeran? Wanita yang terlintas di pikirannya ingin dapat 7 pangeran tak masuk surga. Bagaimana pandangan Islam yang baik dalam mencari pendamping hidup seorang istri? 4 orang Pak Ustaz, sifatnya 4. Bisa Ustaz carikan yang ada 4-4-nya Pak Ustaz. Kalau ada 4-4-nya ngapain untuk ente? Saya seorang bujang, anak muda maksudnya. Mau menikah dengan seorang janda beranak satu. Karena dia wanita yang baik dan berhati soleha. Bagaimana Pak Ustaz? Mantap. Ini banyak orang nengok orang cadar diejek, tapi kalau ada perempuan tak bercelana dia diam. Kau sehat apa sakit? Asal nampak orang bercadar, hai ninja nih. Ayolah bro, kita ke karaoke malam ini. Tidak. Aku kalau sudah kukatakan taubat kepada Allah sekalipun ke karaoke ini. Tidak, sekali tidak. Kami yang bayar. Ayolah.